ja kõik, aga praegu on siis asjad nii, aga saavad proovida ja näidata ennast teised. Maksim Ramazanov ja Aavil antud ning Eesti ja Leedu kohtumine. Ilusad Leedu nimed, kõik sealgi on mehi, kes mängivad päris põnevates kohtades ja päris kõval tasemel enne kõike. Vaadate näiteks, vaatame ära selle rünnaku, kõigepealt siit tuleb esimene löök ja siit tuleb kahjuks 1-0 Leedu koondisele. Tuleb paraku 1-0 Leedu koondisele ning lööb selle värava ära 8. minutil number 11 all Davidas Tovedaitis. See oli tegelikult õhus. Küll täitsa juba igate pidi füüsise poolest läheb sinna värava alla, värava vahtis segama ja nüüd tegelikult tuli hästi palju lahti endiselt, aga tule korraliku lööki, tuleb värava vaht välja, veel lükkame sealt, aga värava. Tuleb värava peale keerav ette posti ja sealt läheb see pall latti on lahti värava ees ja on 2-0 paraku 13 minutit mängitud ning teise värava löövad siit juba leedumehed meile ja see tuli nüüd küll kuidagi jälle hirmus kergesti eest postist puhastada ei õnnestunud värava ees. Leedukas valveta ja 2-0 on tõsi asi. Üritatakse ülevalt pressida, aga õnnestub Leedul välja tulla. Surve alt ja vasakule äärele, sealt nüüd Sõitsugovil on pikem jooksutöö teha, saab enam vähem selle kinni ka pandud, veel tuleb äärekaitsest mees juurde ja 3-0 lüüakse siit 21. minutil. Ega ei olegi rohkem midagi öelda, meeskonna kapten. Kuraks siin annab ette posti, madal. Siin on nüüd Sõtšukovi löögi koht ja Sõtšukov vajutab selle palli puudesse. Leedu on kõik mehed toonud. Oma kasti värava peale tuleb ja päris hästi tuleb. Madalalt tuleb see Kuraksinit ette posti, seal lahti sinna. Ja muidugi võib veel mainida sellised mehi nagu siin selle U17, ehk selle vanuseklassi, kui nad selle U17 mängisid veel kapten. Tuleb värava peale tsenderdus, aga Erko Jonne tõugias. Aga tema sai siis liigamängus vigastada, nüüd raisanud neid olukordi. Ja tuleb ka päris korralik pall värava peale ja pall on lahti värava ees veel. Kas on seal lööjad ka nüüd ja on 3-1. Ja saame ühe tagasi löödud 39. minutil. Kas oli teeväli see, kes siit lükkab ära ja Eesti on mängus tagasi, tuleb ikkagi öelda. Oli nüüd korralik pall ja sellega jäid kohe leedukad ätta. Šimkevičius ei saanud seda püütud, ei saanud tõrjutud ning hakkab natuke looma jälle. Leedu saab neljanda lüüa, aga nüüd siit Šapovalov saab jooksu. Ja saab Šapovalov mööda ka, kas on nüüd keskelt abilis iga, kui Raksin on seal olemas. Šapovalov läheb ise tõstma ja ära vette ja oi, kuidas me sealt ära. Sõtšukov nüüd riskantselt ja siit on võimalus tulla ja siin ei ole sulu seisu, kahekesi tullakse. Üks ühele olukord lagusega sealt, oi, kui meie õnneks teeb Leedu. Kaitsesse tuleb number 4 all, et sundida omasid tõusma, nüüd natukene kõne mängib halva söödu ja mängitakse liini taha sinna jooksu peale ja sealt on Leedul võimalus, aga lagus võtab selle ära keskele küll, aga seal on Vetkal, kes lööb palli klaariks. Jõuab selle pallin enne otsa joont. Kiirustad senderdusega, nüüd tuleb see senderdus. Šapovalov seal on, pall on lahti seal veel ja seal on löögi koht, aga Sõitsuga veel nüüd parema jalaga head senderduse koht, keerutab ka kenasti sinna kiiviti suunas. Kiivit seal saab mitu meest pikali maha, pall on lahti endiselt karistusalas. Šapovalov ei pääse löögile. Pääseb nüüd senderdama ja seal on nüüd löögi koht ja seal on teine. Seal on teine ja Eesti lööb 2-3 78. minutil ning kas oli see Martin Henrik Element tundub, kes vahetusest tuli ja lööb ära, aga võitles selle välja sealt ikkagi tandem. No ütleme Kiivit Šapovalov, Šapovalovilt sööt. Kiivit pani seal vastase pikali ja Martin Henrik Element lööb 2-3 ja Eesti lootus elab. Jah, tõesti hoidma, vaid mängivad. Selles mõttes sellist... Ja siit lagustab lati alt ära hea tõrjega. Kui Nõmme Kalju kaitse vastu minna, ikkagi siit ei lastud, aga nüüd Vallik läheb, lükkab veel edasi ette poole. Pall värava alla ka ja seal on võimalus, aga... Ja sealt nüüd tuleb Vallikule kasti ja seal on esimesena ikkagi. Ja siin on nüüd löögi koht ja tuleb meeste vahelt see löök ka, aga... Aga Kelement teist kirja ei saa, läheb Šinkevičiu selle sülle ja nüüd vist on kõik. Nüüd vist on kõik, sest 5 üleminutit on täis. Ramazanovil läheb vile suhu ja see vile kõlab.
Ja nii see mäng lõpeb. Kõva võitlus Eestilt, aga paraku peame täna tunnistama leedukate 3-2 paremust.